Distansiyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, tugtugan na swak sa kada henerasyon, kumpleto sa rikados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting live from PBN Center. Ini ang Okfm Naga. Member KBP. 12 minutos antes mag-alas 12. Hali sa News Center ng PBN TV5 asin Okfm Naga. Bareta, alas 12. Ang sendong para Bareta. Bareta, alas 12. Sa headlines, ka mga Bareta. Aldaw ngunya ni na Biyernes, petsa 16 kan July sa mga headlines atod sa karambot kan rice coffee 14 in 1 plus 1. Libmanan maprodusir ni mga blocks sali sa basura. Bareta, alas 12. DepEd sa Naga nagpapadagos magpreparar para sa magayon na edukasyon sa masunod na school year. Bareta, alas 12. Good lumber sa Karamuan, pinapalusot ni mga pasaway na suspects. Bareta, alas 12. Amerika mapadara na sa Pilipinas nin bakuna kan Johnson & Johnson. Bareta, alas 12. World Health Organization nagtugan ang mga may HIV madaling kapitan kan COVID-19. Bareta, alas 12. Yan ang mga headlines atod sa kanamot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise nagsasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice coffee para sa kalusugan. Rice coffee 14 in 1 plus 1. Rice coffee, purong-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bareta, alas 12. Ngunyan sa detalyas kan mga Bareta inot sa lado lokal ang banwan kan Libmanan nagpaplano ngunyan magkaiguanin industriya para man sindal maging supplier kan matagas na blocks na hawig sa hollow blocks na gibo sa basura. Sa paliwanag kasubago sa riding in tandem ni Mayor Bernard Brioso, pinagpapakaray ninda ang pagmanear kang wage o kan basura tanganing magkaiguaning tunay na segregation. Dahil subot ninda arugon ang nangyari sa Naga asin ibang lugar na ang segregation nagpalya, inhulit na naghaharalo ang mga basura. Gusto ni Mayor Brioso na suwayman ang nalalapa, siraman din nalalapa, ninulit na duman sa mga din nalalapa kung anong duman ang mga raw material sa paggibo ni na blocks na gigibo sa mga construction. Ang blocks na ini masulungon subot sa ibang nasyon asin pinakamahal. Ninuli man tayo ni subot pusog asin man ginagamit na niya sa mga sikat na building sa Metro Manila maging duman sa Amerika. Makikipag-ulay siya sa ibang mga nasyonis para man makapagkuha ng mga equipment na magibo ni mga blocks na pwedeng sir mag-supply sa mga construction projects sa interong Camarines Sur, Sirman, Kabikulan. Ang bagay na ini na isabi ni Mayor Bernard Brioso ninhuliman sa kampanya niyang pakusugon ang segregation ng basura sa banwaan nin Libmanan. Bareta, alas 12. Sa iba pang Bareta sa lado lokal,
Dr. Herman Bubis, an Education Program Supervisor kanaga, kan DepEd sa Naga, nagkonfirmar na ang burukasan talaga ng klase yun na sa September 13. Ang DepEd Naga nagpapadago subot ang preparasyon ding untok maski pasubot na didipisilan sila sa online asin ini sa hindi pang papagaynon. Ang school year 21-22 magayon na ang masunod na distance learning bagong araw niya na mga taon na intero na dipisilan pa ang mga kaakian. Ultimong ang mga maestro-maestra igwaning mga activities of teachers na inaapod, lalong-lalo na ang mga karagdagan na support sa modules na magiging magayon mas magyan sa mga aki, kaya magiging magayon ang edukasyon sa siyudad nin Naga. Bareta, alas 12. Karagdagan pang bareta sa lado lokal, magkakaigwana ning maray na mulino ng basura para man magpagayon ang management ng basura. Yan ang sabi man ni Mayor Franco Cana Pamplona. Ang detalye sa kay Ernie Marfil. Yun ang mag-segregate, mag-recycle at mag-reuse ng basura sa bayan ng Pamplona. Yan ang panawagan o pangapunan ni Mayor Boy Franco sa mga taga Pamplona na dapat i-manihar asin i-mantenir ang segregation on ang inaapod na proper waste management disposal sa sinambit ng lokal na banwaan kan Pamplona, Camarines Sur. Sigon ki Mayor Boy Franco ang sinambit ng iniyong lakdang na kulang maray ang partisipasyon kan mga taga barangay urog na an sa harong pasanan dapat na po na pagsurway o segregate kang nalalapa sa kuday nalalapa tangan ni makaabot sa tamang dudumunan magayon ang pagmanihar kan na basura ito daan mga nalalapa gigilingon tanganing gibuhon pataba mantang ito man day nalalapa an ipoproseso tanganing gibuhan man nin mga finished products asin dain na masayang na ipatikal sa nasa gilid asin impes makaigwaning pakinabang sa Pamplona por medyo kan bagay na ni sigon ki Mayor Boy Franco igwanan ni mga bagong makinaryaan na Pamplona nin panggiling na ipos kan na local government unit tanganing matabangan ang pagproseso asin man pag manihar kan na basura na di masayang asin di magkalat sa gilid asin imbes mapakaray ang pagproseso kaini. Yan ang action report sa Okfm TV5 Naga. Ako ang sendong action man Ernie Marfil. Gusto ko okay ka. Bareta, alas 12. Padago sa pagbabareta sa lado lokal, ang LGU Naga nagtatrabaho pa para man may balik sa dating modified general community quarantine. Ang status kang quarantine sa Naga nangunyan yaw sa general community o general enhanced community quarantine. Sa press briefing kasubago ni Mayor Nelson Ligacion, siya nag-aadit na sa dalagan kan ekonomiya kan Naga kung padagos pang restriktuan ang quarantine status. Malat ang PSO, nagsugo naman na haraliw na ang quarantine checkpoint sa 27 barangay. Ninulit ang unyanal daw ang Naga yaw na sa inapo na general community quarantine. Bareta, alas 12. Sarong importanteng bareta sa lado nasyonal na nagluwas pasanangon niya ng mga oras, pinagpuna na kan Amerika ang pagpapadara ng 3.2 million doses kan Johnson & Johnson na COVID-19 vaccine pasiring sa Pilipinas. Ini mismo ang pinagkonfirmar ni White House spokesman Kevin Munoz. Ang one-shot vaccine na Johnson & Johnson bako masyadong masilan sa temperatura kung saan nagluluwas sa survey na kadakol mga Pilipino ang gusto kan Johnson & Johnson tasinda natuod na sa Johnson & Johnson taan na inot na mga produkto kaniyang pulbo. Nainot naman na karesibi ang mga nasyon kan Haiti, Moldova, Costa Rica kan bakuna gikan sa Amerika. Kadakol ang nangangarap kan Johnson & Johnson tani sarong turudukan lang mainaning kadua. Kung kaya ang Amerika bilang pagpapadangat sa Pilipinas ininagpunang padarahan ng 3.2 million doses ang Pilipinas kang sikat na Johnson & Johnson. Bareta, alas 12. Gusto ko, okay ka.
DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asing impormasyon. Totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason. Katugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang Okfm. Naga. Member KBP. 13 minutos makaagi ang alas 12. Bareta alas 12.
3 minutos makay alas 12 an oras sa Tudyang kang Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Sirmangang Orinal na Master Square. Bareta pa sa lado lokal. Person nang nag-violate kang Republic Act 8048 na may relasyon sa Republic Act 10593 sa Nabua. Dakop kan mga autoridad ang detalye sa Kihil de la Cruz. Kasong pagbalgar kan Republic Act 8048 na may relasyon sa Republic Act 10593 o ining inaapod na Coconut Preservation Act ang nakatalaan na isaangat sa sarong suspitsado nagkatransportar ning mga tinistis na kukulamber na may ning mga kanigong dokumentong napresentar ang sinambit ng persona. Mga banang alas 4 ning maagawon kasunma sa barangay Tandaay na Buak Camarnesor kan ma-flag down ang suspitsadong si Gelson Comeda Imurada. 34 anyos may agom sarong driver as residente kan zona 3 barangay Mangga Batuk Camarnesor. Mientras tantong ini pinagtransportar niya ang sinambit na mga kukulamber. Tulos-tulos medya siyang hinagadan ni kan mga autoridad ni makakanigong dokumento alagad may iniyong naipresentar ang kukulamber pati naman ang truck pati na ang suspitsado ang yaon ngunyan sa ipatura kan PNP kan sinambit na banwaan. Action Bareta sa Okfm PBN TV5 ini man si Action Man de la Cruz. Gusto ko okay ka. Bareta alas 12. Sa iba pang bareta sa lano nasyonal, mas dakol pang mga Pilipino ang andam ng magpabakuna kontra sa COVID-19 pandemic. Base sa resulta ng latest Social Weather Station SWS survey sa napinagibukan na June 23 sa June 26, napagaraman na nagsakat sa 45% ang bilang ng mga Pilipinong gusto nang magpatudok ng bakuna. Bagaman kapos pa ini sa 50%, sinabi kan SWS na dakulang improvement ini sa numerong nai-record sa rumbulan ang nakalipas. Magiging duman kang Mayo base man sa pinaluwas na kaparehong survey kan SWS, nahiling sa ng 32% sa mga Pilipino sana ang gustong mabakunahan, alagad ngunyan nagdadakol sa pagtubod na grabe ang proteksyon kini kontra sa COVID-19. Bareta alas 12. Karagdagan na bareta sa Metro Manila. 16 na bagong kaso ng kinakatakot na COVID-19 Delta variant na diskubri kan DOH 11 kay ni local transmission. Ang detalye siya kay Darius sa Bikilyo. Kinumpirmar kan Department of Health, tanasa 16 katao na ang naulakitan kang kinakatakutan ng COVID-19 Delta variant na nagpunag Korea at duman sa nasyon kan India. Nagubedatan ng ribu-ribu katao asin iyo ang naging rason na daina kayanon ang mga hospital na akomodaron ang kadakol-dakol na taong tinatamaan kan Delta variant. Sa ipinalawas na press release ni DOH spokesman Rosario Berhere kan June 23, inot na nai-record ang duwang kaso sa National Capital Region. Asin saro kay ni ang dagos ng binawianin buhay, mientras na nakarecover naman ang saro pang tinamaan. Sa Region 3 o Central Zone, nakapag-restro maninda saro. Asin ini nakarecover na sa Region 6 o Western Visayas. Nakapag-rehistro rin na 2 na paragos pang pinagbubulong o yaw nagpapaumay sa isolation facilities duman sa Western Visayas. Mantang duman man sa Region 10 o Northern Mindanao. Nakapag-rehistro nin anum na kaso kan Delta variant na paragos mananasa quarantine facilities sa nasang bitanag lugar. Mientras tantong anong pang na-discovery na mga hilangkan COVID-19 Delta variant, iyo ang anong na mga returning OFW na nag-abot digdi sa Pilipinas kang nakalipas na June 27. Asin ang mga ini padagos pang nagpapaumay sa sarong isolation facilities digdi sa Metro Manila. Ang nasa bitan ng mga persona ang padagos na minomonitor kan Department of Health kung ano ang magiging kamugtakan kang nasa bitan ng mga pasyente. Mientras tanto, saro pang impormasyon sa ibong kang labo-labo ang pagbagunas ni Uran sa Metro Manila. Tulong magkasunod na kaso ng kasulo ang nairestro kan Bureau of Fire Protection na National Capital Region. Inot na nasulo ang maabot sa 30 kaharungan sa San Andres Bukid, Siyudad Kanda, Manila, kalas 4 rin pagkahapon na kasudma. Nabayaan na sinap na iyo ang saro sa itinutulong rason kang pag-arab-adab kan kakaharungan sa nasa bitan ng lugar. Nasa 30 pamilyaman ngunyan ang ipunin na madadagusan, dinuli sa dagos na pagkatuprod kan sa mga residensya.
alas 4:25 o alas 2 maaga kasubago, entero man na nagkaraba ang kaharungan sa barangay 677 sa Ermita, Manila, na nagtuprod manin halos sa 15 mga kaharungan. Padagos man ngunyan is nasa gibong investigasyon kang National Capital Region Bureau of Fire Protection sa nasa bitan ng kasulo. Mientras na kasubagong alas 4:25 din ba umagahon, nasulo man ang 5 karungan sa San Jose Street, Barangay Elias Aldana sa siyudad kan Las Piñas. Nagpapadagos man ang investigasyon sa nasa bitan ng kasulo. Iyan ang mga karagdagan na impormasyon halig din sa National Capital Region. Para sa Okfm asin man PBN TV5, inihan sa inyong action man, Darius Bikilio, gusto ko, okay ka. Bareta, alas 12. Bareta pa sa Lano Nasyonal, nagibunan ng Maritime and Sovereignty Patrol ang brand new missile-guided frigate kan Philippine Navy, ang BRP Antonio Luna FF-151 sa Malampaya Gas Field duman sa Palawan. Inian na parte kan suporta kan AFP sa national development asin ang saindang mandato na pag-atamanon asin purtiran ang maritime interest kang Pilipinas. Kasabay sa pinagibong pagpapatrolya kan frigate ang mismong commander kan Joint Task Force Malampaya, si Brigadier General Robert Velasco. Sigon sa pamayo kang BRP Antonio Luna, importante na mapurtiran ang mga critical infrastructures sa West Philippine Sea aron kang Malampaya Gas Field na dakulang ambag sa ekonomiya kan Pilipinas. Bareta, alas 12. Bareta pa sa lado lokal, magagom sa Iriga City, arestado ni Hulima sa illegal na droga. Ang detalye siyang kay Carlo Baldosa. Pinatotohanan sa magagom sa Sargant Iriga ang tinang tugsumpaan kan sinda kasalon na maibanan sinda sa hirap at ginhawa. Makalisa sabay ang mga maarestar kan mga otoridad pulis sa pagkakambelto sa illegal na droga. Sa kapusugan kang search warrant na pag-issue kan sala ni West Maria Clarissa El Prasesidad kan RTC Branch 36 naman sa Iriga City. Pinagserbi ini kan PNP sa residensya kan mga gum na binistong sinda Michael Bante, 39 anyos, tarong online seller, asin ang esposa kainin si Maria Teresa Salamang Bance, 36 anyos, dating overseas Filipino worker. Total na 8 darakulang sa siya na may laugan tigludan sa bu, anak ng piskar sa laugan residensya kan magagum na sa pagkinduser na operasyon kan sudmang alas 5 ng pag-uumagahon. Listado daan mga sospek na ikakapot daan yung darakulang volume ng pangal na droga sa barangay San Isidro asin may mahiwas pang transaksyon sa mga pagparay pagbanawaan. Inisigun naman sa Iriga City PNP. Yan ang action reports sa Okfm and PBN TV5. Iniyan sa indong action man. Ako si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Bareta, alas 12. Okay, FM! Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na mabibili sa mga butika.
Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels: preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pagadiban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Refill, halimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol na sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bareta, alas 12. 16 minutos antes, makaagyan alas 12 sa Lado Nacional, pinagtalaan sa September 13 ang pagpupun kang school year 21-22. Sigon sa DepEd, mismong si Presidente Rodrigo Duterte na ang nagpili sa nasabi ng petsa. Nakatalaan magluwas sa masunod na mga aldaw ang DepEd ka mga school calendar para sa 2021-2022 school year. Nainot naman nagsumiter ng pirang petsa si DepEd Secretary Leonora Briones kay Presidente Duterte asin sa Rodigdi ang September 13 na yung napili ni Presidente Duterte na burukasan ni na klase. Bareta, alas 12. Bareta pa sa lado lokal, 228 benepisyaryo kan ESA sa tinambak na ersibina kan sa indang kwarta kasudma. Ang detalye siya kay Jeff Pasubilio. Nakaresibin na kan sa indang mga emergency shelter assistance ang 228 mga benepisyaryo kan sinambit ng programa kan gobyerno nasyonal asin lokal diyan sa Banwan kan tinambak Camarines Sur. Ang sinambit ng mga benepisyaryo gikan sa 44 mga barangay kan Banwan ni tinambak Camarines Sur na naging mga biktima kan paglamasa kan bagyong Rolly kan nakaagi pang taon. Ang paghasi para sa emergency shelter assistance kan sinambit lang mga benepisyaryo sa Banwang kan tinambak Camarines Sur. Pinanginutan ni Alkalde Ruel Tuy, Vice Mayor Bel Prades asin kan Sanggunang Bayan kan Banwaanin tinambak. Pinagpakaray maninikan mga kabuhan kan Municipal Social Welfare and Development Office kan Banwang kan tinambak Camarines Sur sa pamamayo ni Mrs. Nilda Pasubilyo. Mientras tanto, ang opisina regional kan DSWD asin ang mga municipal links yung mananagase kanin na maging pasil ang pag-distribuer kan sinambit lang tabang. Daon man ang tinambak Philippine National Police asin ang tinambak Public Safety Office kaning ariglaron ang pasi-orden sa lugar durante kan distribution. Mientras tanto, pinapasalamatan man palagos
si Mrs. Caridad Sales kan Tinambak Central School 1 na yun nagpagamit kan na covered court na pigtilipunan kan mga benepisyaryo. Ang 228 mga taga Tinambak Camarines Sur kasudma nagresibinin tig at 13,100 pesos, 13,100 pesos, and 10,000 itong emergency shelter assistance hali sa DSWD asin ang dugang na 3,100 pesos iyon cash forward assistance hali sa lokal na gobyerno. Yan ang Bareta sa lado lokal. Inipuan sa idong action man. Jeff Pasubilyo, gusto ko okay ka. Bareta alas 12. Antes ka ni Bapang Bareta lokal, pinapaaram sa mga parantabay na sa Martes, July 20, sarong holiday. Ini ang Eid al-Adha sa Muslim. Ang Eid al-Adha yung Feast of Sacrifice, saruyan sa duwang greatest feast kan Islam. Pinagpirmahan mismo ni Presidente Duterte ang Proclamation number 1189 na nagsabing holiday sa Pilipinas sa Martes, July 20, ninhuliman sa Eid al-Adha. Bareta alas 12. Karagdagang pang Bareta lokal, nasa linya si Danny Arios. Igual ang 78 mga positibo sa coronavirus disease sa 665 presidente sa mga barangay kan Ciudad Dinaga, napig-swab kan grupo kan swab team kab Pokemon ACT kan Office of the Vice President OVP, napigtutuloy na sa mga residentes sa ibang naka-home quarantine asin si mga nasa quarantine facilities kan Sitiola. Si Rapi Magno nagpaig na sa edang grupo na madali nang matapos sa edang pigutuloy sa mga barangay asin sa quarantine facility na sina mismo ang nagkaka-observar kan nakaaging semana sa edang paglibot na 20% ang mga nagpo-positibo asin na may sintomas sa sadang pinaluwas na datos kan Lunes sa polio dosis nagsakat sa 13.27% ang positivity rate. Ang lokal na gobyerno kan siyudad nakatuamang kan proyekto ni Vice Presidente Leni Robredo, iyon nagdadara ka mga pasyente sa mga nagpo-positibo sa isolation center kan lokal na gobyerno. Alagad depende kung pwede sa kung quarantine na lang kung igasin ng sa diring kwarto semana comfort room. Dinara sa nagaan proyekto ulita alagawang kaso sa COVID-19 malangani sarong bulan na pigapaserarom sa modified enhanced community quarantine sinatapos kasunwa. Sinabi pa ni Magno, alistahan ka mga dapat ipasob halipa sa contract tracing center kansidada ngani nga araminda anilibuton na barangay as ibang pasilidad sa kwarentina. Ana subcaptain Igondaran Tresville na test kit para sa Ciudad Dinaga, mantag-adar sila magluwas sa iba pa mga municipality sa Camarines Sur na kinakaipon sa na magipag-partner sa mga lokal na gobyerno. Dako lang bagay na ang koordinasyon sa Office of the Vice President o kundi sa District Office ni Congressman Gadi Bonado na man siya na sa magtayad ng opisina si magtatalabangan na iba pang NGO na nga mismo na ang subcap-team yun na maglibot sa mga barangay kansarong Bangon. Doon na balita sa lado lokal, ini man si Danny Arios. Bareta alas 12. Bareta sa lado international, pinagkukonsiderar ng World Health Organization WHO na ang HIV sarong peligroso na dahilan para makigwa ng matinding COVID-19. Base kaya sa pag-adal kang WHO na ang mga igwaning virus na nagdadara ng AIDS nagiging dalan lugod para sinda madaling kapitan kang COVID-19. Dayman malinaw ang koneksyon sa pagkakaigwa ng HIV sa pagkakaigwa ng COVID-19 severe illness asin man death ninuli man takadakon mga pasyente ang nagsusufrir ninibang helang arugan high blood pressure asin man obesity. Inakuman kang United Nations sa program na naabalan sa indang HIV diagnosis
as in treatment services ninhuliman sa COVID-19 na pandemic. Bareta, alas 12. Iwat pinag-ingkaminar kan World Health Organization ang China na makibagtabangan sa panibagong investigasyon para man madiskubre ang pinagikanan kang COVID-19. Sinabi ni WHO Chief Tedros Adhanom na Mayo pamansindang magabat na ebidensya na hali subot sa leak sa sarong laboratorio sa China ang nasabi ng virus. Pinaglalatag na nindaan pirang lakdang para sa panibagong investigasyon na pinagikanan kan COVID-19. Bareta, alas 12. Makakaiba ng kambilyonaryong si Jeff Bezos ang sarong 18 anyos na lalaki na papasiring sa espasyo sa maabot na Hulyo 20. Si Olivera Dayman ang pinagkonsiderar pinakaubin na makakabot sa espasyo sa historia. Siya ang maribay sa day panabistong ng ganang bidder kang public auction. Day naman makakaibanan sa paglupad ang ng ganang bidder ninulima sa problema sa scheduling. Ang teenager akin ni Somerset Capital Partner CEO Jose Dayman. Sa ikaduang flight, pasana ang paglupad ni Dayman asinday na nag-atras ang nangganang bidder kaya makakaibanan na ini sa inot na flight. Bareta, alas 12. Yan ang mga preskong bareta sa Bareta alas 12. Nakibanan sa Bareta sa lado nasyonal si Darius Biquillo, sa lado lokal si Jeff Pasubilio, sirman sinda Dani Aurios, Ernie Marfil, Carlo Baldosa, sirman si Hil de la Cruz. Iniyan sa indong para Bareta BERT de los Martires. Iyan ang mga katiripunan ng mga bareta lokal, nasyonal, showbiz,